Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki, salessureng malebbiki pada engkai riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, rasa syukur tidak terhingga kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabari pada nawareng mopi ajjappa-jappang, dimudahkan langkah-langkah kaki kita untuk datang ke masjid Allah. Mudah-mudahan iyaro acenningetta ri lalenna makkai ajeta lettu ri laleng bolana Puang Allahu Ta'ala sebagai saksi sabbi matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Ri tujunna pertanyaanna lao ri watakkaleta, terutamani aje, engka mokki pakkegunai ri laleng agamana Puang Allahu Ta'ala. Karena langkah-langkah kaki ke masjid sesungguhnya adalah akka-akka aje iya wedding tamba-tambai timbangenna amala'ta. Ya. Banyak orang yang berkeinginan untuk melangkahkan kakinya datang ke masjid, tetapi wedding jaji diwarengngi kendala ko Puang Allahu Ta'ala. Apakah itu sakit? Iyarega, ya, engka halangan lain, pura nakenna umpamana kecelakaan, sehingga melo ladde nasedding lao ri masigi'e. Sementara di sisi yang lain ada orang yang disehatkan oleh Allah, maka galak. Ko jokkamo, insya Allah, ya, naloi maneng. Tetapi nasaba degaga pappakedona Puang Allahu Ta'ala ri tujunna agamae, sehingga marejjing-rejjing nakka ajena lao ri masigi'e. Ya, maka beruntunglah kita ini yang digerakkan hatinya selalu melangkahkan kaki lao ri masigi'na Puang Allahu Ta'ala. Makana dipaggeguna memengni iyaro kesehatangnge, ya, ajjappata ri tujunna allalengengnge. Ya, nasaba allalengengnge semakin, ya, megai jokka itu, maka sesungguhnya, ya, mega topa tu modala ipake. Ya. Perjalanan ke masjid saja, ya, mabbali bolaki sibawa masigi'e, tentu engka persiapan. Ya, dipikkiriki maneng. Akkada aga siro waju-waju maelo ipake. Ya, ipikkiriki makkeda magamo sandala'e lao i masigi'e. Wedding moga ipake? Atau minimal ada uang yang dipersiapkan di kantong kita, wedding ammenni to maccele matu ko lalenna masigi. Ya, nappiro perjalanan mabbali bola. Ko itamba-tambai si belana yaro allalengetta. Ya. Lette kampong umpamana, ataukah perjalanan menuju ke pasar, ya, tidak ada orang yang berani melakukan perjalanan lao ri pasae umpamana, atau mabbali kampong, narekko degaga bekal napassadiangang. Aga maelo napake matu mabbalanca ko pasae. Semakin meningkat iyaro akka aje perjalanangnge, semakin banyak biaya yang dibutuhkan. Apalagi narekko perjalanan lintas kabupaten umpamanya, ke Makassar, bawa kendaraan, mesti dipikkiriki maneng iyaro. Nah, perjalanan, ya, nasional, pindah provinsi, pikkiriki maneng. Apalagi narekko perjalanan luar negeri, lao umrah umpamanya, mesti sediapa maega bekalna. Perjalanan lino maelo ripapole, ajokkangeng lino, orang berpikir keras bagaimana mempersiapkan bekal. Maganaro matu perjalanan yang sesungguhnya engkai maelo ripapole. Ya, lettu yolona Puang Allahu Ta'ala, lintas alam, dari alam dunia menuju alam akhirat. Sebelumnya ada alam barzah. Maka tentu megapa bekal tapassadiangangi aleta. Jadi rimakkuannanaro modala'ta engka mupa watakkale sadia, watakkale majjappa sehat nawarekki Puang Allahu Ta'ala, terutama ajeta. Sepantasnya ipakei minimal melakukan perjalanan lao ri laleng bolana Puang Allahu Ta'ala. Degaga laing tujuanna Puang Allahu Ta'ala, pada maelo'ki nabentuk sarekkuammengngi mancajiki to masalena Puang Allahu Ta'ala. Ya. Turu pekkoga narampe ri lalenna Korangnge, "Walaqad katabna fiz zaburi min ba'diz zikri annal arda yarisuha ibadiyas salihun." Ya, pura taroki i ri lalenna kitta Zabur, lebbi rioloi ri lalenna Lauhil Mahfuz makkedae, keberhasilan di muka bumi ketika diserahkan kepada hamba-hamba Allah yang saleh. Ya. Keberhasilanna ri lalenna lino, narekko mencajiwi tauwe to masale maneng. Semua orang bertekad untuk menjadi orang-orang saleh, pilihanna Puang Allahu Ta'ala. Kelak kemudian to masalena Puang Allahu Ta'ala akan bersama minan nabiyyin wasyuhada'i wassalihin. Semua satu golongan ini dikumpulkan, ya, sibawa nabi-nabie, ya, sibawa suro-suroi, ya, to tongeng-tongengnge, to mate syahe'e, itu semua akan bersama dengan orang-orang yang saleh. Jadi minasatta jokkaki ri masigi'e salah satu jalan untuk mencaji, ya, atanna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu ibadiyas salihun, to masalena Puang Allahu Ta'ala. Nah, selanjutnya, untuk menjadi orang-orang saleh, ya, ada usaha yang mesti dilakukan. Ya, engka gau-gau matu maelo ripajokka. Tetapi engka to faktor penghalang yang menjadikan orang susah untuk menjadi orang saleh. Narekko ditanai tasseddi rupa tau, melo manekki ga mencaji to masale? Tentu jawabannya melo maneng. Tetapi untuk mewujudkannya ada saja yang bisa menghalangi manusia. Ya. Makkedani Pangulutta Ali karramallahu wajhah. Ya. Aga naseng? Laula khamsa hisalin. Ya. Bedengnge tennia nakarena lima sewwa-sewwa. Lasaran nasa kulluhum salihun. Maka pura napancajini Puang Allahu Ta'ala, napancajini rupa tauwe, ya, to masale maneng. Ya. Seandainya naseng tenna iya lima gau-gau, maka sitongenna mancaji to masale manenni tauwe. Tapi nasaba engkana iya lima sewwa-sewwa, sehingga orang terhalang menjadi orang yang saleh. Aga iyaro naseng Pangulutta Ali? Makkedai, yang pertama, penghalang menjadi orang saleh ketika ada orang al-qana'atu bil jahli. Ya. Merasa puas dengan kebodohan yang dimiliki. Ya. Dena namaelo makkutana tauwe. Ya. Iyaro paddissengeng napunnangi, nangga'ni makkeda cukup ri sesena. Padahal iyaro paddissengengnge degaga tu paggangkanna ituntu. Ya, to megai paddissengenna narekko ditanai naseng cedde mupa. To panritae naseng makurang mupa. Ya. Tuli naseng tauwe sitongenna kurang, tapi engka to nasaba dena maelo mancaji to masale, nangga'ni iyaro paddissengeng napunnangi. Ya. Cukupni ri sesena. Ya. Kita patut bersedih. Salah satu ulama dunia kemarin meninggal, yaitu Yusuf Qaradawi. Luar biasa karya-karyanya. Umurnya sekitar 96 tahun. Ya, melahirkan lebih kurang 200 kitab. Ya, narekko makkarakkitta'i tidak tanggung-tanggung jumlah halamannya. Ya, sampai ribuan. Ya, belum termasuk karya ilmiahnya yang lain, tulisan-tulisannya luar biasa banyaknya. Ya, riwayat menyebutkan to paddissengeng makkuro egana pun matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala merasa kurang mupi nasedding paddissengeng engkae nappunnangi. Apalagi ro idi, ya, insya Allah sangat jauh dibandingkan dengan guru kita ini. Jadi jangan merasa puas dengan apa yang kita miliki terkait paddissengeng yang engkae nawarekki Puang Allahu Ta'ala. Nah, bettuanna ada narekko dega pale sikola, terbatas ni sikola ataukah matuani umuruta, dena gaga lalenna ditambai ro sikolata, maka minimal bertanyalah kepada ahlinya. Nah, bertanya kepada ahli. Ya. Makkokkoe megamo wedding yonro makkutana. Nah. Namun ada satu fenomena yang terjadi, ya, pada-pada narampengakki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha la yaqbidul ilma intisa'an. Sitongenna Puang Allahu Ta'ala de nacabu iyatu paddissengengnge secara langsung. Ya. De nagettengi Puang Allahu Ta'ala secara langsung paddissengengnge, makkeda nalai. Tetapi, pekkogi carana Puang Allahu Ta'ala nagetteng iyaro paddissengengnge, iyanaritu napamatena pewarisna nabi-nabie, iyanaritu ulamae. Ketika sudah tidak ada lagi ulama, de nagaga to panrita, maka okkonitu wettue de nagaga wedding yonroi makkutana. Nah, ini gambarang akhir zaman. Cappu panritae, okkonitu wettu natarik Puang Allahu Ta'ala paddissengengnge. Sehingga apa yang terjadi selanjutnya? Maka muncullah manusia-manusia yang merasa dirinya macca. Ya. Mabbere fatwa tenna alena punna kapasitas mappatwa. Ya. Silalona mabbaca bu, de issengi makkeda tega pura massikola dengan beraninya mengatakan bid'ah, kafere. Ya. Padahal de isseng itu makkeda tega mulolongeng paddissengemmu. Bahkan ulama pun dia berani katakan makkeda bid'ah iyaro nappagguruangnge. De nengka napogau'i nabitta. Ya, tanda bukti makkeda makurang paddissengenna. Dan selalu merasa dirinya paling benar. Tuli alena mi cocok. De namelo siruntu. Ya. Dipodangngi de namelo mangkalinga, tuli iyamiro. Onroi, nonroi magguru wedding jaji tenna ahlinna melalui media sosial saja, melalui HP, ya, melalui internet. Ibukkami bawa koro aga yakkutanang, langsung muncul jawaban. Berguru dari situ sehingga wedding jaji berani, ya, napabida-bida tauwe, napakkafere tauwe. Mabela maneng pole nacontohkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, janganlah merasa puas dengan ilmu yang kita miliki, tetapi senantiasa engkaki magguru. Ya, ada tempat untuk bertanya, ya, sitinaja yonro makkutana, di situlah kita bertanya. Insya Allah engka tu jawaban. Kalaupun tidak ada tempat untuk bertanya, jangan terlalu berani mengatakan apa yang dilakukan oleh orang lain itu salah. Ya, dipuji passala tauwe. Nah, masing-masing orang wedding jaji engka akkatenningenna. Ya. Nabitta tampil sebagai nabi yang senantiasa bijaksana. Ya, tidak menyalahkan, ya, narekko engka pole umma'na pigau atassalang. Ya. Contoh kecil nacontohkan Nabitta bagaimana akhlak Nabi sebagai orang yang memiliki ilmu. Engka seddi sahabat, ya. Artinya batena iyaro majjenne, ya, depa nasempurna. Ya. Ita ko Nabitta. Ya. Kalau ukuran kita weddinni makkeda iyaro Nabitta wedding namparang langsung iyaro tauwe. Makkedai salah-salah tu caramu majjenne. Tetapi nasaba akhlakna Nabitta selaku nabi ya engkai paddissengenna, napakalebbii sahabat ero ya kurangnge batena kasi majjenne. Pekkogi carana? Makkedi Nabitta, "Oh Ali." Ya. Pangulutta Ali nolli, nasaba Pangulutta Ali terkenal dengan kecerdasannya. Makkeda, "Oh Ali, loko majjenne." Ya. De nakkeda loko majjenne, seddena iyaro tauwe sala-salangngi batena majjenne. Tapi makkeda Nabitta, "Loko majjenne." Pangulutta Ali, de tu nakkeda manengka napura moka majjenne ko bolaku. Tapi naturusi Nabitta. Wettunna iyaro majjenne Pangulutta Ali, itai ko iye sahabat e sala-salangngi kasi kurang sempurna batena majjenne. Wah, naita. Manengka de napada caraku. Manengka laing carana Pangulutta Ali sibawa iya. De na mungkin Pangulutta Ali sala-sala batena majjenne, nasaba to engka paddissengenna. Makkedi Nabitta, narekko iya kota paddissengeng, ana madinatul ilmi wa ahli babuha. Narekko iya kotana paddissengengnge, Pangulutta Ali pintu gerbanna paddissengengnge. Matanre sikolana, de na mungkin sala-sala batena Pangulutta Ali majjenne. Jadi nasadari iyaro sahabat makkeda, "Oh iya sala." Naulangi jenne'na, pada-pada batena carana Pangulutta Ali majjenne. Pura iyaro makkeda Pangulutta Ali, "Eh, surona Allah Ta'ala, purana majjenne." Makkeda Nabitta, "Narekko purani majjenne, tamani lalenna masigi." Selesai persoalan, Pangulutta Ali suro majjenne, de napahangi makkeda to mappagguru pale. Sementara iyaro to sala-salangi batena majjenne, de to nasadari makkeda nakiri ye Nabitta Pangulutta Ali untuk paggurui carana majjenne. Luar biasa batena, de gaga to sisala-sala, makanja manengi pemahamanna ri tujunna iyaro. Artinya nasaba Nabitta toki paddissengeng mabbere contoh. Inilah yang kita lakukan selaku orang-orang yang mencari ilmu, tuli maelo tamba-tambai paddissengetta. Jangan mudahnya menyalahkan orang lain, tetapi bertanyalah kepada ahlinya, ya, itambai paddissengetta, ya, insya Allah situru sibawa laleng agama. Selanjutnya, setelah itu, penghalang yang kedua yang bisa menghalangi kita menjadi orang saleh, iyanaritu ketika ada orang yang terlalu tamak lao ri urusan lino. Ya. Terlalu tamak dengan urusan dunia. Ya, tuli natambai, natambai waramparanna. Nallupai Puang Allahu Ta'ala. Ya. Messu massappa, ya, wettu mamme' mopa tinroe. Ya. Tipa bajanna subuh messu memeng. Nah, narapi wettu massempajang subuh, ya, de' nassempajang. Ya, de' nassempajang. Elena messu tapi narapi wettu sempajang subuh de' nassempajang. Ya. Takkalupa memeng ni koro. Sementara iyaro jama-jamang lino, ya, ya jama-jamang ya engkae napapole ro, ya, sekedar hobi saja. Ya, ele pammoto, aga napogau? Mohon maaf, lomi mamme. Ya. Lomi mamme padahal ele pammoto. Ya. Sekalina engka matu napole, ya, de' tu napatteruseng keluargana. Hobi mi. Ya. Yallupai kewajibangnge lao ri Puang Allahu Ta'ala. Itu luar biasa narekko makkero. Ya, monro koro mabbenni. Ya, messu. Narapi loro, degaga sempajang. Assara lisu, de nassempajang. Lettu bolana mangaribi cemme-cemme, matekko, issa, matinro, dan seterusnya. Hanya begitu siklus kehidupannya terus menerus, degaga sempajang. Ya, massappa bawang matteru, matteru. De to gaga maladde peningkatanna pole waramparang iya engkae nalolongeng, terlalu tamak dengan dunia, nallupai Puang Allahu Ta'ala. Luar biasa matu assesse kalena ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Padahal disadari atau tidak, sesungguhnya kehidupan kita di dunia seccereng iyaro sibawai amatengengnge. Ya. Perjalanan kita senantiasa diintai oleh kematian. Nah, narekko linomi bawang, degaga amala sedia. Nah, poleni ero porollina Puang Allahu Ta'ala, maka tidak ada yang bisa kita jadikan sebagai bekal matu. Aga namelo yappewang. Na degaga maladde. Sempajangnge mu bawa jolo na isale maneng. Apalagi aro kewajiban laingnge degaga ipapole. Maka naruginna ro matu. Maka jangan terlalu rakus. Naseng Pangulutta Ali, mangua ladde ri tujunna urusan lino. De nengka nagenne. Ya, de nengka nagenne. Tuli makkita luar biasa mi bawa ko urusan lino. Tidak ada habisnya. Ya. Ko makkita yaseki makko, mallaleki umpamana, pasti memandang ke yang menggunakan kendaraan. Ya, mallalo nita passapedai. Passapedai nita pammotoro'e. Selalu meningkat ko makkiro. Pammotoro nita to mangotoe. Ya, yang punya mobil, nah, bekas lona selle baru. Kasi matu baru, ya, yase'na siaro merek yang mahal dan seterusnya. Ku makku bateta mattangnga ri urusan lino, degaga paggangkanna. Degaga paggangkanna. Degaga genne'na tu. Nah, coba dibalik umpamana. Ya, yang dari atas memandang ke bawah, insya Allah akan berlaku yang namanya qanaah. Nah, iyanaro sifat qanaah membentuk kepada kepribadian seorang yang saleh. Tetapi narekko kebalikanna ripapole, maka engkani mabela pole ri kesalehangnge. Jadi jangan seperti itu, karena akan menghalangi kita untuk mencaji to mareppena Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu to masaleh. Nah, selanjutnya setelah itu, terlalu tamak dengan dunia, maka napaddibola si sifat matellunna yang menghalangi kesalehannya, iyanaritu wasyuhhu bil fadli. Nah, terlalu bakhil dengan harta yang dimiliki. Ya, talliwa sekke'na. Ya, talliwa sekke'na. Talliwa keddinna. Engka napoleang pole ri waramparanna, ya, tuli alena mi bawa melo nikmati. Tidak mau berbagi dengan sesamanya. Digambarkan dalam Al-Quran itu seperti ada nama surah, namanya surah Al-Ankabut. Ya. Ko mitaki laba-laba, garangkang, depa tu nengka iruntu seddi sarang dua lise'na. Ya. Depa nengka iruntu sarang garangkang dua lise'na. Ya, itu memberikan pelajaran kepada kita makkeda, iyatu garangkangnge de namaelo berbagi. Ya. Walaupun betinanya yang masuk di sarangnya itu akan dibunuh. Nasaba alenami bawang maelo nikmati iyaro sarangnge, de namaelo berbagi meskipun keluarganya sendiri. Narekko engka to makkoro ampe kedona ro, makkoro sifa-sifa'na tuli alenami bawang maelo manyameng-manyameng, nomu keluargana nasampiatto, ya, inilah yang termasuk orang yang sangat kikir sekali. Talliwe sekke'na. Ya. Nah, to sekke'e, ya. Ya, dalam sebuah hadis dikatakan, kedi Nabitta, ya, "Al-bahilu ba'idum minan nas, ba'idum minallah, ba'idum minan nabi, wa qaribum minan nar." Nah, nonri mana mabela. Iyatu to sekke'e mabela pole padanna rupa tau. Mabelai pole ri Puang Allahu Ta'ala. Mabela pole Nabitta. Mabela pole suruga. Namacawe'i lao ri ranaka paccallanna Puang Allahu Ta'ala. Ya, nonri mana mabela. Ya, ko masekke'ki. Ya. Jangan harap ada orang bahil banyak temannya. Iga melo mera massahaba. Ko jokkaki sibawa, nalupuriki. Wettu anre essoni, ya, de mopa naleppang. Matteru moi. Malewasekki nataro. Napanrasaiki. Jadi, bagaimana bisa mendapatkan teman yang banyak kalau seperti itu modelnya? Nah. Makkedai gurutta, nah, sitongenna iyatu tau sekke'e sibawa to keddie jauh berbeda. Mabela pallawangenna. Ya. Seandainya kita diberikan pilihan umpamanya, makkeda, tega talebbireng mencaji tau sekke atau mencaji tau keddi? Ko itanaiki. Ya. Maja maneng tu. Ya. Tega talebbireng? Tentu makkedaki, de'ga ilebbireng, Pak, maja maneng. Ya. Tapi makkeda gurutta, engka-engkamo cedde mencaji tau sekke daripada mencaji tau keddi. Ya, artinya ko de'na ga iseppitte, Pak, maja maneng, lebbi mo mencaji tau sekke daripada tau keddi. Ya. Yasengnge tau sekke, napatuju mo tigoro'na. Napatuju mo anrena, napatuju mo alena. Tapi narekko to laing, ya, de'na maelo. Engka maelo nanre, ya, nelli. Engka nacinnai, nelli, Pak. Nanikmati mo untuk alena. Tapi narekko engka to millau, de'na maelo. Sementara yasengnge to keddi, iyana talliwe jana. Nomo alena napeddi-peddi to. Ya, apalagi to laingnge. Pekko carana peddi-peddi to? Ya, engka umpamana kendaraanna motoro tuli parkir mi bawang yawa bola. De' nengka ipake-pake, padahal nalebbireng mallalengnge, wedding mo dipake ro motoro e. Engka otona tuli dokko. Nah, ipessusi, macarepasi, cappu bensinna, tuli makkoro pikkiranna. Nah, jadi nomo alena napeddi-peddi to. Engka melo nanre, weh, nomo alena napeddi-peddi to. Weddinni manre bale lebba ko bolana, tuli lure-lure mi nelli. Ya, napeddi-peddi tigoro'na, padahal engka mo maka. To keddi naseng gurutta narekko makkiro. Dan ketika ditarik ke dalam lingkungan kita, lingkunganna keluargata pun ada peluangnya seperti itu. Ya. Wedding jaji engka pasangan suami istri, de' nasituru lakke sibawa bene. Engka lakke wedding jaji mabessa tapi benena makeddi. Engka keluarga benena mabessa, lakkenna makeddi. Engka bola wa siruntu'i lakke keddi, bene sekke. Engka to iyaro makanja ya mabessa maneng. Jadi tidak menutup kemungkinan pale idi napoleiki iyaro sifa-sifa iyaro. Makkeda si paimeng gurutta, tapi naseng narekko, ya, iko anak santri, narekko engka muloi umpamana, lokko maccarama, lokko maddakwah, muruntui engka punna bola, kebetulan makeddi lakkenna, mabessa benena, onro mokko, insya Allah manre mokko tu. Ya. Tapi narekko engka punna bola muruntu, benena makeddi, lakkenna mabessa, aja monro, mate kelaparan ko matu. Magawi, nasaba goncinna dapurengnge pada umumnya makkunraiye tu makkatenningi. Ya, pada umumnya. Meskipun engka worowane, ya, alena to ketua, alena to bendahara. Ya, tau engka to makkoro, alena lakkai, wa, alena to ketua, alena to bendahara BRI, burane rekke'na Indonesia. Ya, ada yang begitu. Nah, jadi, wa, makkasola ko makkai. Ya, kasola. Inreki bolana mattu pole, wa. Sijanni tuda, nomo kacalobba de tu gammessu. Nah, ya, aga tuli yangkalinga engka moje sere ko lalo, yaseng yang sanggarakaki, ternyata napalarimi pale uwaina. Ya, tajeni, tajeni, de gammessu. Talliwa sekke'na punna bola ko makkiro. Makkedai Nabitta, "La taj'alu buyutakum kubura." Aja mufancaji bolamu fada suasanana kuburu'e. Ya. Maga suasana kuburu'e? Narekko loki massiara ko kuburu'e, nomoli majjaki monro, aja taharapi engka wae pellang messu. To? Nomo itemmeri akurangi ke tu 30 geso, de gaga tu parekki wae pellang. Pak kuburu yonro massiara. Jaji narekko engka naseng bola yenreki massiara, sijanni, duajanni tudanna de gaga pa wae pellang messu, kuburu tu yonro massiara. Talliwa sekke'na punna bolae. Talliwa sekke. Curita mi tuli nambahkaki. Ya, curita tuli maccuri, lari curitana. Engkani kasi di ngellu-ngellu wettatta. De najampang. Engka to polena pole Juppandang. De mana nata-natane makkeda, "Leppang mokki ga ko Barru, Parepare?" De nakkutana. Bettuanna makkeda, "Ko leppang mokki, oh, leppang moro manre." De nengka nakkutana. De itu nasedi. Wah, jadi talliwa sekke'na narekko makkoro. Makkedasi Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorangnge, "Wala taj'al yadaka maglulatan ila unukika, wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura." Aja mutaroi limammu ke cekkommu. Bettuanna, aja mencaji to sekke. Narekko engka to tuli napuji makkatenni cekkong, tanre makkeda to sekke iyatu. Ya. Wala tabsutha kullal basti, aja to tappa massorongeng maneng. Sisemmi engka to milo kada ala maneng. Nah, itu. Nah, yang disukai itu yang tengah-tengah. Ya, de to natalliwe sekke'na, artinya tengah-tengah nonro. Ya, de to tappa mappasuru na bera maneng de, ala maneng de nako. Tengah-tengah, ya. Khairul a'mali awsatuha. Yang, ya, tengah-tengah napuji Puang Allah Ta'ala. Aja tapuji naseng taroi limatta ke cokkotta. Pak, iyatu to napuji taro limanna ke cokkonna itu diberikan sebagai simbol orang-orang yang kikir. Contoh kecil. Narekko engka panitia masigi, ya, menre ko bolana. Makkeda panitia masigi e, "Tabe Pung Aji, sumbangatta untuk masigi e." Tappa Pung Aji cekkonna nakkatenning, idi panitia e appermisini medde. Degaga wedding diharap. Ya. Degaga. Nasaba Sepanjang makkebbu waju fajjai'e, de'pa gaga fajjai waju makkebbu kantong ko cekkongnge. Berarti ko cekkonna ketenning, aga melo nala koro, de'ga cennya taro dui koro. Okkomi yolo kantongnge. Nah, to. Ko cekkonna nakketenning, de'pa ga sedding to taro dui ko cekkonna. Ko maggoro toni koro cekkonna. Nah, itu jadi dilambangkan seperti itu. Nah, aja naseng mencaji to sekke naseng Puang Allahu Ta'ala suka meletakkan tangan, ya, di lehernya, bagian belakang. Jadi seperti itu. Narekko makkiro sifat-sifat al-bakhil, asyuhhu, napuji, ya, paddibole iyaro asekkekengnge, bakhil, pada akhirnya maka kita akan terhalang menjadi orang saleh. Tapi lakukanlah kebalikannya. Ya, magai pangulutta, ya, pangulutta Nabi Ibrahim ritellai Khalilullah. Ya, sellauna Puang Allahu Ta'ala. Ya, oleh karena, ya, talliwe bessana. Talliwe bessana. Ya, Khalilullah, sellauna Puang Allahu Ta'ala, nafakkua bessana. Ya, iyaro pangulutta Nabi Ibrahim falalo bessana, de nengka nanre ale-ale. Ya, selalu ada tamu yang ditemani makan. Narekko melo'i manre esso, atau jam makan, ya, na degaga newa sibawa manre, maccenne jolo pangulutta Nabi Ibrahim sappa to pole, kemudian diajak makan bersama. Mallala jolo. Engkana gawa ko pallawangetta koe makkoro, loi manre esso, lo jolo sappa tau nere sibawa. Artinya ipitte tana bere narekko engka makkoro. Nah, ero pangulutta Nabi Ibrahim makkoro. Sappa tau nere sibawa manre. Yamu idi biasana, engkani hato pole ko bolata, aga ipodangngi. Ada pedampaki tu, datu-daki cinampe, apa melo ka manre. Magi de yolli sibawa. Manengka makkeda addampe-dampeki, tajaka cinampe. Olli sibawa de tu, tu nasiaga nanre kasi. Makkeda de amma nagenna. Makkeda Nabitta lalenna kitta Riyadus Shalihin. Narekko itai keadaanna iyaro pakkanreatta anu yanreta, duami tau sitinaja manre, maka yakinka makkeda Puang Allahu Ta'ala pagennai wedding nanre tellu tau iyatu. Narekko ita iyaro persediatta tellu tau, maka yakinkang wedding nanre eppa tau. Insya Allah, iyatu to poleta nabawangekki sitongeng-tongenna, napenrekaki dalle ri lalenna bolata. Jadi abessaki ri lalenna iyaro tujunna, insya Allah, akan dimudahkan jalan kita menjadi orang saleh. Tapi narekko dipaddibola sekkekengnge akeddingengnge, tertutup kemungkinannya untuk menjadi orang saleh. Selanjutnya, yang keempat, penghalang kesalehan. Ketika ada orang yang senantiasa ri lalenna pigau amala, ar-riya bil amal. Ria di dalam melakukan amal. Selalu ingin disanjung. Ya, tuli maelo dipuji-puji padanna rupa tau. Menjadikan sebagai kebanggaan apa yang dilakukan dari amalannya. Ya, sementara belum ada jaminan makkeda iyaro amala iya engkai ripapole natarima muga Puang Allahu Ta'ala. Nah, aro. Sedangkan nato makkamala, ritujunna sempajang iya engkai ripapole, besar kemungkinanna de natarima Puang Allahu Ta'ala ataukah bahkan paccallang iya punnai. Fawailul lil musallin. Ya, lompo paccallang napunnai to massempajangnge. To massempajang lagi diberikan ancaman neraka wail. Paccallang maloppo. Apalagi narekko de memeng nanassempajang. Ya. Sambunganna ayat itu, pekkogi ero to massempajang na icalla mata. Ya. Alladzina hum yura'un, orang-orang yang, ya, ria di dalam salatnya. Pigau'i amala tenna na karena Puang Allahu Ta'ala. Maelo'mi ipuji-puji, maelo'mi disanjung-sanjung. Nah, iya tomiro nalolongeng sanjungang. Nah, tiba gilirannya nanti di akhiratna Puang Allahu Ta'ala, de gaga nalolong. Ya. De gaga nalolong. Apa yang bisa dibanggakan? Ternyata de gaga pale nuki malaika e. Ya. De pale najokka potolo'na malaika e maruki amalata. Nasaba tujuannya hanya untuk, ya, lolongengngi pappuji pole ri sesena padanna rupa tau. Tenna Puang Allahu Ta'ala najadikan sebagai ukuran ri lalenna akkamalae. Sehingga yang namanya ikhlas itu sebenarnya sangat susah. Ya, masussa ya tu. Ya, wedding jaji maccaki po makkeda ikhlas, ikhlas, dan seterusnya. Tetapi de isseng makkeda pekkugi sitongenna ya. Apakah betul keikhlasan yang kita katakan natarima Puang Allahu Ta'ala? Ya, sehingga riwayat menyebutkan ketika Abu Hurairah bertanya, "Eh, surona Allah Ta'ala, aga yaseng ikhlas?" Aga nappabilang Nabitta wettuero? Akkedai, "Depa nengka nabawangekka wahyu malaikat Jibril aga ritella ikhlas." De nisseng Nabitta bahasakan. Jaji wettunna engka takkappo malaikat Jibril, makkeda Nabitta, "Oh Jibril, aga yaseng ikhlas?" Kedai malaikat Jibril, "Depa nengka nasuroka Puang Allahu Ta'ala bawangekki wahyu Muhammad, aga ritella ikhlas." Jadi malaikat Jibril yang bertanya langsung kepada Allah, "Eh Puang, aga ro sitongenna ritella ikhlas?" Kede Puang Allahu Ta'ala, "Palettukengngi nabikku, eh Jibril, makkeda, sitongeng-tongenna detu gaga misseng yaseng ikhlas kecuali saya sendiri dengan hambaku yang bersangkutan." Wedding jaji penilaianna tauwe makkedaki ikhlas niro makanja batena, tetapi dalam hati kecilnya ada perasaan ingin disanjung, dipuji-puji, dan seterusnya, sehingga mabela pole keikhlasannya. Jadi hanya kita dengan Allah yang tahu apa sesungguhnya dari makna ikhlas yang kita lakukan. Terakhir, penghalang kelima sehingga orang tidak bisa menjadi orang saleh ketika ada orang yang senantiasa takjub dengan dirinya sendiri. Ya, hanya merasa dirinya, ya, sudah cukup amalan yang dilakukan, membanggakan amalan yang dilakukan, ya, tuli nasenni bawa alena, ya, merasa paling benar, ya, takjub dengan dirinya sendiri, merasa paling pintar terkait amalan alena tu kaminang maega amala iya engkae napapole, maka tertutup kemungkinannya untuk menjadi orang-orang yang saleh. Maka dari itu, lima sifat yang engkae dirampengakki yang bisa menghalangi kita untuk menjadi orang saleh, supaya dena dibola ri lalenna atitta, ri lalenna watakkaleta. Tetapi lakukanlah dari kebalikannya. Ya, ipugau'i aga sebalikna yaro engkae rampengakki, insya Allah iyanaro laleng-laleng untuk mencaji to masalena Puang Allahu Ta'ala. Jaminan keselamatan to masalena Puang Allahu Ta'ala bukan hanya didapatkan di dunia, tetapi insya Allah engka matu ripanyameng-nyameng ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala ketika mengalami sakaratul maut, tama'i ri lalenna kuburu'e, selanjutnya ketika dibangkitkan, selanjutnya perjalanan lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala, dan kita doakan idi maneng nattama ri lalenna iyaro golongangnge. Iyanae rilapi palettukakki ri lalenna iye kesempatangnge, ya, millau addampengka narekko engka ada de nasicoco ri pallawangetta, narekko ada tuju pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.